Kita berbiang lah, jangan ada. Halo, Medan. Yang kau yang. Khwlainani. Belum mesti sih. Ani ayo mai tahu. Ayam ngelas lagi. Tanbai tini orang paisa apa anda? Saya kena hambai media friends. Tini orang shopping man Tongkhe. Orang jum Panchamnagar area, Unukute district, New Life Academy School lo. Chwrai bini Buma tija Bupha bahayno kumun songchar khlai besaya kare klangjak. Bini bumongkha Chwrai bumongkha Kelvin Debbarma tai bini yong buri bai botongo bini yong buri bono Pori ni bai gosija khaifano readmission khlaimanya boi paimanya angoi dini khnago ora shop paimani bini yong buri balai khna bakha khamjak kai abuni bagoi chung tongoi manlia chung ma phaika bono jabanani bagoi bono tawi admission rok paidrok bini boi je nangmani nahar laikha tabu chung moroni thangnai Chwraini bobishot jate kaham hungthung chung kaitorni thani surinai tai oi school bo amahai khaino TBCU ni kaisa branch ang oroni ukobai bo kok salaika borongni SMC ni president Chini takhok Ajit bai kok salaika emonki bini thangnai 2 mas ni bini beton maso 600 taka khlai je tongmani abono mas kaisa ni consider khlaika bo SMC committee ni president bai kok salaimani yagulo principal bai kok salayui 600 taka discount dioi likha tai je nangmani bini admission fee bini boy ni joto rang rok rilai chungtawi admission ngui paidrok engke Chwraini bagai chung surimungo tongnai kotor kolok ungthung Buma Bupha kuri phano bini yong buri sung jate bono kaham khlai naikani khlai manthun tai bwskango bini tai bo class kotor kanai bo tini class 1 standard 1 admission readmission ungo result bo belai khano kaham bo tuition kuri tu phano porioi kaham result khlaika tai bwskangni salrok bo kaham result khlai mannai tai bono bwskango amahaino class 3 o kamani jaga jora rogo bono central school rogo ekalobbo rogo de chung ba nobodoya rogo de chung bongno admission khlaimana chung chaitok muni digi tongnai tai oro local je leader tongnai chini TWF ni block president chini oro sumila chini bukuk sumila sahormani bising tino ang tini oro sopai mankha tai oro haina hai mailung bisini bo chairman chini bukuk niturani Debbarma bobo tongo tai bini yong burui song khorokni tongo borok sarkarni hoite kono facility manya hne kablaikha phaimani yagulo sarkarni je bata mannani rok aborok manya engke aborokni bagaibo aroni local jara leader tongnai rok borokni upre daitto tongnai borok abono naikani khlai